Tak. Tak. Ну, нормально. Na-na-na. Jaqsı. Dushe, layk ushın, layk ushın, jigitler hám promitler. Assalawma áleykum. Oo, tam qapsızlar ǵoy. Молодец. Layk ushın raxmet. Házir. Bot qılamız. Eva. Raxmet, raxmet, jigitler. Qalaysıń, jaqsı? Amansızlar ma? Jigitler. Mınanday edi. Jigitler, bárshege assalawma áleykum, qalaysızlar, amansızlar ma, xosh kelipsizler. A tak, men tayın, sizler tayınsızlar ma? Grafika qalay? Chetki ma? Bári jaqsı ma? Sizler qalaysızlar? Eba, mende bári jaqsı. Shep jaqta FPS sizler de kóre alasızlar. FPSti. A tak, srazu baslaymız, jigitler. Layk, raxmet, Asadbek Ótegenov, neshe layk teńge baslanadı? Srazu baslanadı, men sizlerden ótip otqan joqpan ǵoy. Assalawma áleykum, jaqsı. Ayday, házir aytaman, jigitler. Men ekinshi jaǵınan kirip alayın. Kirip otıra beresizler ma? Shahjan, men saǵan. Ózim ashıp júrmen ǵoy, birewge ash degen jerim joq ǵoy. Tak. Sonıń ushın da, jigitler, gruppanı jawatınım sol ǵoy. Jawǵanda adam qosıń degen zat penen jawam. Anday bot óshirip jaqpaydı. Tayın bolıp turaman. Boldı, boldı. Birinshi match, Erangel. Ebat. Masqarası. Kópsizler ǵoy. Sizlerge tabıslar, raxmet. Любой turiktiń yarım final, final bizlerdiki, jigitler, odan keyin ózbekskiy turiklerdiń. Biraq birinshi pragtı ózlerimiz oynap alamız házir. Istoriyalar qoyıp bileyin. Házir, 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 házir. Grafika masqara edi, jeke. Ózim de hayran qalıp otırman mına grafikaǵa. Что там, bizler endi usınday grafika menen oynaymız ba dep. В общем, брат, привет, как дела? Jaqsı, assalawma áleykum. Áleykum assalam. Bárińiz úyden shıǵasızlar, ya? Strim endi erterek baslamasaq bolmaydı. Даже. Dalaǵa shıqpay otırsam, magazinge barıp keliwge. Ótinińiz qıynalıp atpa, jigitler. В общем, suwıq degen masqara. Házir. Raxmet, raxmet, layk, jigitler. 11 layk mende, raxmet. Assalawma áleykum, Abdu, bravo. Kizarro, Yamada kirip tayın bolıp turaman. Boptı, Asadbek, go. Live, házir baslanadı srazu. Azǵana kútip turayıq, ya. Layklarıńız bolsa basıp, basıp taslań. Oybay, oybay. Olar ketti. Prak boladı eken. Prak boladı negizi. Nege bolmaydı? Házir sol Instagram, TikTok, bárine загрузка etip keteyin. Prak bolıp atır mına jaqta, uyıqlamań dep. Adam kóp kiredi ǵoy, Quday qálese. Tualet sırtta bolsa bilen. Sonı ayta almay atırman ǵoy men, uyat bolar dep. Kizaro. Eva. Qalay kirip shıqqanın bilmey qalasıń ǵoy. Tak. Ne boldı, ashıp bereyin ba? Kettik. Neshe layk? 25 laykta ashıp beremiz, jigitler. Srazu ashıp jiberem. Tayınbız ba? Короче, 11de turnir bar. 11de turnirge shekem oynap, oynap qalıwımız kerekpiz. Kestik ǵoy. Sebebi men sol gezde strimdi óshirip, turnir ushın отдельный ashaman. Nege отдельный ashaman? Sebebi ol gezde задержка bolsın dep bolıp qaladı. Задержка. Házir задержка joq. Tań bas, aktiv az, aktiv az. Aktiv bar. Kiredi bar. Oybay. Ayaq astına ashtıq qoy ma sen búgin, hesh qaysıńız bilmeysiz. Sonday da. Eba. Ne qılsa qayta arqayın kirip alıp basıp basa almaysızlar ma? Tak. A tak, boldı ma? Kirattım. Tayınbız, tayınbız ba? Assalawma áleykum, brat. Dáwran. Áleykum assalam. Давайте, berip, sorawlarıńız bolsa berip, berip alıń. Nima, brat, bastıla ma? Basıladı, nege baslanbaydı ol? Qoyıp turıń. Bárin tayarlap atırman ǵoy men buyaqta. Grafikanı masqara qılıp. Grafika qalay? Normalno, ya, jigitler? Normalno ǵoy. Normalno, normalno, grafika degen. Assalawma áleykum, baslayıq. Wa áleykum assalam. Umar Serikbaev, brat, gamash kiyip júrseń ba? Awa, jańa sheshtim kelgennen keyin. Dawa degen suwıq ǵoy. Aqsha shıǵarsız, KamAZ ápermeysizler ma? Kúydiresizler, e? Toptıń sırtınan nawshı taǵıp atqansıń ǵoy dep qoydı. Ya, Дружба, taslay alasız ba, brat? Assalawma aleykum. Дружба, taslay alasız ba, brat? Assalawma aleykum. Qızıq, ya? Assalawma aleykum, doslar. Assalawma aleykum. Baslawım kerek ǵoy. Kaspi jiber, brat, jibereyin. Men Kaspi taba almay qaladı dep oyladım ba? Jiberem házir. 70-level akkaunttan durıs taslasam, alam. Yaǵnıy. Eki layk qaldı. Eba, 25 dep oynap atırman negizi. Assalawma aleykum, aleykum assalam. Eba, bárińiz bar ekensizler ǵoy. Házir ashıp jiberemen biraz. Tayarmız ba? Mınan qara. Onda, jigitler. Janıp turǵan úmitler. Mınaw janbaydı. Boldı, kettik. Let's go. Ashayın onda. Boldı, biziń atımnan bolsın. Shın júrekten ba? Boldı, shın júrekten bolsa boldı, ala berem. Ya. Tak. Erangel. Tıń, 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 tıń dep nege degedi ǵoy. 142, 96, 64. Let's go. Go. Aleykum assalam. Assalawma aleykum, jigitler, xosh kelipsiz. Prak, birinshi match. Erangel. Aydi. 142, 96. YouTube'dan sózge ketken ba? Qoy. Al, basamız, jigitler. Áwmet hámmege. Assalawma aleykum, brat. Strimge áwmet, biz isenemiz saǵan, brat. Hali zor bolatın. Islam Tursınbaev, raxmet. Mınaday qollawdan keyin, qollawdan keyin qalay toqtaysıń, á? Men de isenemen, jigitler, sizlerdi qollaw boyınsha ayırıp taslaytuǵınıńızǵa. Sonam tarǵılap júr ǵoy. Al, biraq. Haqqa shıǵıw kerek edi ózi dep. Meniń akkauntım ID qayaqtan bilesiń sen? Házir men kanalǵa taslap attım. Qurı otırmay layk basıp otıramız, qollap otıramız, barlıǵı ózimizdiki. Jır. Kiremiz qáne. Bul masqara grafika menen oynap taslayıq. Mısal ushın tayarlandım ǵoy sonsha. Let's go. Ket, ket, ket. Maqul. Tam basam. Tasladım desem, druzya. Atıń kim? 70 pa? Fire Sake. A, men druzyam tolı eken. Fire Ladies oyınshısı Sake. Bar eken, úsh kún bolǵan kirmegen. Kettik al. A tak, men tayın. Sizler tayın bolsańızlar. 42 adam. Eba. Boldı, boldı. 25 pa? Yaq, 25 dep, 35 te start, yaǵnıy 7 minut waqıt bar. Sizlerdiń ıqtıyarıńızda. Aha. Tak. A, нормально. Друзья, alam, alam, jigitler. Boldı. Men sizlerge mınanı qosqım keldi. Чё там? Нормально ma? Na, endi. Tak, deyim de. Qáne. Yaqshı. Hop. Нормально. Jigitler, 54 boldı. Bizde 3 minut waqıt bar. 2 minut 17 sekund waqıt qalǵan eken. Kettik. Alam, alam, druzya. Jigitler, mıyaqta ID parol kórinbey qaldı, balalar kóre almay atırıptı. Sonıń ushın ID paroldı taslap otırıp degendey, arasında járdem berip turıp, jaqsı bolıp ketedi bári. Dawıs qalay? Нормальный ma? 54 adam. Odan artıǵı kerek hám emes. Negizi. Úlgere almay bar ma eken? Toltırıp taslayın ba? Bay bay. 68 ne kerek sizlerge? Birinshi match, Erangel, 142, 96 64, parol 1, start 20:35. Yaǵnıy, neshe sekund qaldı? 13 sekund, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 1, 0. Ну, давайте. 1 minut qosıp beremiz balalarǵa. Jigitler, ózińizge qarap, ıssı kiyinip júrińler. Kún suwıq, masqara. Men oylamasam, hesh kim oylamaydı sizlerdi. Layk basıp ketiń. Bayaǵı adam. Let's go, let's go. 68 adam. 68 adam. Pak, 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 pak. Baslay qoysa. Ha, baslaymız, jigitler. Sıpıraman da, basalmay qalamın házir. 70 adam. Al. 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 Nomad Meyka. Так. Давайте. Mınanday qılsaq qalay boladı? Bárshege xayırlı párwaz tilep qalamız. Yaqshı. Так. Так, так, так. 24 komanda, 69 игрок. Нормально. Eba. Pochinkiga shuda. Dedim, balalar, cheki chala. Jigitler, от души layk basıp, qollap-quwatlańızlar. Layk bassańshı. Так, Fire Lady. Riser. Qara. Ha. Так. Fire Lady. Dedi ba? Так, grafikasına grafika boladı ba? Grafika bolsın, grafika. Eba. Estemesin. Baler, qarapayım bar eken. Scorpion. Al, mınaw ne? Baka. Melta. O, Meltada oyın. Так, bizde qanday qırǵın? Fire, kim mınaw? Only boy. Endi kim qaldı? Tórt. Eń aqırǵı oyınshılar. Oy, Fire. Muzdıń arqasında jaqsı oyın kórsetti. 17-komanda Meltada jeńimpaz boldı. Kim mınaw? Genjeli Sport, qarapayım Qareke. Mına jaqta Pochinkide Iner Asılbek. Salam, bro. Beka, gorizontal. Jaqta MC Sport, MS, KK, KK. Asıl, Amirxan. Al, mına jaqta Yasnaya Polyanada X Power, NKS, Fire, Saki AK, Yasnaya Polyana, al, mına jaqta Mella. Atlı. Jaqsı, házir. Lo. Bizler iyesi bolamız. Gorizontal. Beka. Mına jerdegini oyınshılar sanı. Oyınshılarda. Óytip qoyayıq, ya? Ha, kitsay bolsa hám keteyik. Onı ketti. Qanday shıǵatqanın kóreyik, qáne. Qaysı игрок boldı be? Kóretin bolayıq bizler. Нормально. Bunday komanda. Házir, jigitler, men nastroy qıla almay atırman. Bunday. Atilla. Tak, besinshi hám de segizinshi komanda qarsılas boldı. Maloy, montirovkalar Eros, Mika, Atilla, mına jaqta King 202, Ryzen qarapayım qareken oyınshısı. Mına jaqta Alımbek. Hám de oy, bir-birin noqlıwda eki komanda da. Al, bul jaqta Alimbek, NKS, Fokus Esport oyınshısı. Yaq, jabılıp ketti. Heshteńe isley almadı Alimbek. Alimbek pa? Qanday? Segizinshi komanda. Bul jerde Nomad oyınshıları jeńiske eristi. Al, mına jaqta Qaraqalpaq degen oyınshı barlıǵın kontrollap, baqlap turıwda. Nomad oyınshıları házirde faytta jeńiske erisken komanda. Baq. Nokladı. Al. Jaqsı. Sanjar, Turan Boys oyınshısı. Bul jerde ne islep júripti degen soraw bar bizde. Sanjar, nok. Phoenix. Onıń komandalası Vijar, Kizar. Al onıń qaptalında mınaday oyınshı bar edi jańa. Baler. Shap tursan aqır. Baq, mına jaqta. Baler. Kizaro. Baq. Oy. Stop. Mına jerde igrok júredi ǵoy. Aha. Хорошо, Speed. Bizge Sulan tamasha oyınlar kórsetti házir. Fire Top. Oy, mında granata. Хорошо. Speedtiń granatasına Fire Ladies oyınshıları. Yani, top tústi. Al Only Boy óz kómegin bere ala ma komandalasına? Al, keyingi granata. Oy, mine. Assalawma áleykum boldı. Al, Хорошо Speed ushın bolsa jaqsı kontent boldı. Jaqsı. Endi basalǵan kontent maker qollap qalamız. Tak. Endi TikTokta ketetin bolıńlar. Salam Bir hám de MC Sport oyınshıları. Legenda. Al. Shartlanǵan adam bar ma? Bar, bar, bar. И Donat Tuz Rossiyada qosıla ma, jora? Удачи, Рыкопас. Oy, Ótesh, salam. Kim ekenseń? Aman ba? Bir awız sóz benen qossań boladı, onıń ushın sende monetizaciya janıp turıw kerek ǵoy. Assalawma áleykum, brat, qalay jaǵday? Raxmet. Ereke, чё там, amansızlar ma? Degende sol sen ózińdi oyla, ol ózgeni emes. Degende ol sen ózińdi oyla, ózgeni emes. Qoya ǵoyshı endi, Mırzabek, Miyirbek. Júrsin. Ótesh, чё там? Alǵa basa ber. Давайте, стрим astıń ba? Короче, ne desem boladı? Tek Donating Alerts sen qosıp atqan. Basqa esap qosa almaysań ǵoy. Mınaw grafika чё-то, чё-то bolıp atır. Adam atqanday júz qılıp qoysam qalay? Kózlerińizdi awırtpaytınday, ya? Ha, kózge baylanıslı eken da. Vay, ortada alıp qoydım ǵoy. Biziń oyınshı. Legenda. Красавчик. Legenda. Jaqsı. Sport. Beka, I am Beka. Beka! Oy, jaqsı. Ya, ekewi de. Da, legenda. Beka degen bar edi. Eki onday noklar bar. No degen menen birge eki qaldı. Ekinshi komanda oyınshısı Beka. Jáne nok, Inze Sport oyınshısı ma? Da. Miyagi edi. Endi Makaka men Beka. Skora. Al joqarıdan jáne bir komanda kelip qosılıp atırıptı bizge. Gorizontal Asılbek. Yaq, именно Bekanıń. Beka ushın kómekke kiyatqan oyınshılar eken. Al, Makaka tezirek baspasa, aqıl qıyın. Oy. Beka! Jep tasladı ǵoy, jep. 4 kill, ya? Eba. Boldı. Kef Sila, assalawma áleykum. Smoker, чё там? Sila, Sila, да. Qaraqalpaq Sila. Kórinbeysiz, aqırı, Smoker. Ne qılasızlar? Apokalipsis. Oybay, lan. Qara. 13. Ясная Поляна. Knyazǵa deyin ótip ketken ǵoy. Sulıwbek, Millard. 31 oyınshı bar. 13 komanda. Mine, NKS, Ins jáne qarsılas boladı. NKS hám Ins oyınshıları bar eken quramında. Tak. Komment keshirek oqıyman, á, jigitler. Yaq, bizlerde fayt bolıw boladı dep otır edik. Tak. Kóreyik qáne, keyingi fayt bolatın jer qayerde eken? Nomad oyınshıları. Aha, skulda. Shıǵıp ólip ketipti. Mil Third comeback. Jaqsı, Qaraqalpaq. Fire Ladies bar, Yasnaya Polyanada. Scorpion Troyan. Troyan degen virus atı emes pe, sal berde. Oyınshılardıń atı solay eken. Gak 95. Region. Aizen hám de Prime. Mına oyınshı izlep júr ǵoy, biyshara. Prime. Ay. Masqara, ya. Nomad, Malaya, gorizontal. Vertikal degen joq pa? Jaqsı. Rayan oyınshılar ǵoy. Mına jerde Prime. Shımkent oyınshı. O. Nureke. She, birinshi komandalar ushırasıp otırıptı. Phoenix. Uma. Tablottı kórsettim, 95 tablottı kórsem, kórsem. Keyin qanday karta? Keyin karta Miramar. Bar, házir usı kartadan keyin bir kórindi men. Há, oynay ber, oyınǵa qarap, aktivligine qarap kóremiz. Boldı, birew. Biz balası alam, jigitler. Nege almaydı ekenmen, qatırasızlar. Давайте, keliń, oynaymız. Jetinshi komanda. Bermey tur ǵoy angardı. Okey. Qarap turǵan Shamshet. Bir-birine jaman qarap tur ǵoy. 12 komanda, 27 oyınshı. Mak. Áyne demde Shamshet. Al oǵan pushka ótejaq. Phoenix komandalaslarına iytermelewde. Tek eń sońǵısı Atabek qaldı. Hám oǵan qarsılas tayın. Jaqında qaraqalpaq Nomad oyınshılar da jetip keldi. Eba. Mine sawǵa. Nomad full basıwda. Bul qaraqalpaq. Hám de mına jaqta eki, bir jaqta eki solo bar edi, ekewi ekewden alajaq sıyaqlı. Atabek mına jaqta. Oy, joqarıda jetinshi komanda jetip kelip úlgergen. Atabek. Phoenix. Mika. Eros. Phoenix. Naruto ma? Naruto ma, Phoenix ǵana. Kill barslıq eki komandada. Tak, mına jaqta 11, mına jaqta altı. Basqa, basqa. Toǵız komanda, 19 oyınshı. Dem shashılǵan, dem kesh. Joq, bul jerde kóringen joq. Júrse. Al, Phoenix, davay kettik dewde. Al, Nomad oyınshılar da oyınshı kútip turǵan sıyaqlı. Nege hesh kim joq jaqında. Narutonı taslap ketiwde Phoenix. Álbette, ol jaman. Maloy. Mika. Eros. Mika. Всё. Kishkene zonada qalǵan oyınshılarımız. Segiz komanda, 95 region qaldı. Ghost Family, Nomad, VGR, Fire, Troyan, Apokalipsis hám de Milord. Apokalipsis. Apokalipsis. O, qazaq qaldı. DBS. Oy. Eh, oyındı top segiz ben juwmaqladı Apokalipsis. Qanday ayawsız bastırıp keldi bul komandalarımız. Maloy bes kill menen. Al, Termurida komandalaslar 13 kill komanda esabında. Da, qasında hesh kim joq. No, jańa ǵana jetinshi komanda Phoenix penen birge qarsılas bolǵan Phoenix penen. Arqa, mına jaqta Kizaru, mına jaqta 95. Boyka. Tolıq imkaniyatlar 95 penen Nomad oyınshılarında, sebebi bar oyınshılardıń jartısı óz quramında. Nomad úsh oyınshı menen jetip kelgen, jaqsı killer. 95 region. Kill bolmasa hám oyınnıń sońına shekem barlıǵı tiri halda jetip kelgen. Degen menen solo hám de duo oyınshılarımızda qáwipli. Boyka. Kizaru. Fire oyınshılar da tolıqlay jetip kelipti. Oy, Trayan! Trayan Agila. Mika. Mika basıp tasladı ma? Eba. Bizde eki full squad, bir trio, bir solo. Tórt komanda. Quramındaǵı 12 oyınshı. Kizaru. Neshe komanda mınan alıp jatıwda. Bir neshe kill islep ketiwdi maqset qılǵan sıyaqlı. Fazılbek bunı sezdi de, oyınnan shıqtı. Kizaru top 4 nátiyje alıp kele aldı komandasları ushın. Úsh komandanı oqqa tutıp atqan komanda bizge qıyınshılıq tuwdırıp otırıptı. 95 hám de Nomad oyınshıları. Mika. Xablot. Poziciyasın izlewge háreket etip otırıptı. Sarı. Mına jaqta segizinshi komanda, Nomad. Endi Fazılbekti kútip atqan Mika. Oo, qalay soqqı boldı. NKS dep atasa. Erjan, 13 nomerli komanda. Boyka da jetip kelip qaldı уже. Nomad oyınshılardıń qasına alıp, bunı sezgen Mika. Boyka. Besinshi komanda. Átteń, járdemlese almaydı. Oy, Mika. Mika qanday jeńis. Maloy, Mika. Sake. Bizde degen menen ele saqlanıp qaldı. Fire, Sake, Fazılbek, Erjan. No, Erjan menen Sake qalıptı ǵoy tek. 10 kill. Maloy. Ortada qalıp ketti de. Sake menen Erjan. Úlken qátelerdiń biri. Da, ortada qalıp ketti degenmen. Besinshi komanda zona sırtında eken, a? Eń jaqsı poziciyada Mika menen Maloy. Kirip aldı. Mika sabırsızlıq penen júgirip barıwda. Maloy ne? Bul da komandalasınan kem kill, az kill qılıp atqan joq. Bes kill qıldı. Se, Smit. Ablot. Prime. 85 oyınshısı. Zona sırtında ólip ketti. Hám de birge eki jaǵday. Ablot, Maloy. Salom aleykum boldı. Dayın boldı góshi. Da. Maloy zıńǵıtqan Molotqa tústi. Tak. Jaqsı. Jaqsı waqıt boldıq búgin. Maloy, Eros, Mika, Atilla. 9, 11, 18 kill. Birinshi oyın ushın Nomad oyınshılarında jeńis 18 kill. Júdá jaqsı. Smit Prime, Pablo Boyka, 95 oyınshıları ekinshi orında. Top 2 nátiyje, 1 kill. Fazılbek Rayon, Erjan Sage, 10 kill. Jaqsı jetip kele aldı Erjan. Usınǵanlar komanda. Al, Vijer, Kizar, Sanjar 2 kill, top 4 nátiyje. Troyan oyınshıları 1 kill menen top 5. Milord Comeback 3 kill, top 6. Phoenix, Ice, Naruto, Ruh, Roma 6 kill, top 7. Apokalipsis 0 kill, top 8. Aizen 0 kill, top 9. Atabek, Shamshet, Baba, Piyshembay. Jaqsı. 1 kill, top 10da. Qaraqalpaq degen oyınshımız. 5 kill, top 11 nátiyje. Valer men Skorpion 0 kill, top 12. Asılbek, Salam bro, Gorizontal, Beka 4 kill. Bekadan slow oyın kórip edik. Russia Speedten de slow oyınlar kórip edik. 4 kill, top 14 nátiyje. Hátte Insiya Sport oyınshıları, Legenda, Kaka Mega, Tornado 2 kill. Oyın ashılmaǵan sıyaqlı. Amirxan 0 kill, top 16, Hasıl 0 kill, top 17, Kayfarik, Beka, Kitti, Jaguar 1 kill, top 18, Fire Ladies 4 kill, top 19, Qaraqalpaq 1 kill, top 20, Nurlan, Kelejaq, Tachi, Knyaz 0 kill, top 21, Vizeka, Ryzen, Álibek 0 kill, top 22, Riser, Verne, Megumi, Bounty degen oyınshılarımız. Tańlanǵan komanda 0 kill bularda тоже. Respect, Beckham, Marco, Damir, Toxic, Faxrli, 24-orın, 0 kill. Maloy, Eros, Mega, Atilla, Nomad, 18 kill, top 1. Maloy, eń kóp kill qılǵan oyınshı, ayni demde birinshi orındı alǵan komanda. Hám de Mika eń jaqsı oyınshı. Maloy eń aqırǵı killdi alıp, komandası toptı alıp bergen Nomad oyınshıları edi. Maloy menen Mika jaqsı tandem qıldı. Atına Master 3te top 1. Чё там, jigitler? Basıp taslayıq qáne, ya? Keyingi matchtı da. Kóp sozbay. От души layk basıp otırsańızlar, júdá jaqsı boladı. Kettik pe? Sizler de az emes, kóp emes, 65 layk qılıp taslayıq. 53 dana layk bar házir. Kettik, jigitler. 65 dana, 12 dana laykta tık, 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 tık etip basıp taslayıq. Suw iship qaytaman degenshe, jigitler, tamaǵım degen qurıp ketti, qısıp ketti bar ǵoy. A так men tayınman. Saat 11ge shekem sizlerdiń xızmetińizdemen, jigitler. Saat 9dan 10 minut ótti me? Men waqıtta strimdi óshirip, turnirge kirip ketemen. Если 200 layk jıynap berseńizler, ózimizdiń prakti дальше dawam etemiz. Kelistik pe? Barlıǵıńız birigip, 200 layk qılıp taslasańızlar, men turnirdi отмен qılıp, только sizler menen prak oynayman, jigitler. Kelistik pe? Let's go. Suw iship qaytayın. Tak, jigitler, barlıǵı jaqsı. Boladı, kettik. Jigitler, layk basıp otırayıq qáne. Tak. Лапая. Ne, ashpayman. Ashpayman. Tak, ne deymiz? Mınanday qılamız házir. Ya. Tak, mınanday. Extraction. Shaqıramız. Miyman bolamız. Naborlar jawıp alam. Tak, 174 21 53. 174 21 53. Neshe? Frag. Frag, ekinshi match. Miramar. ID 21 28. Parol. Bir, start. Neshe? Start dep jazıp qoyıppan ǵoy, ya? Qoyıp tur. Nege jazıp qoyıppan ǵoy? Neshe? 21. 174 21 53. Parol bar. Start. Bir sayın keltirmey turshı. Planetanı kóterip turayın ba? Azǵantay waqıt kórdim, jigitler. Usıdan keyin taǵı bir eki match oynap úlgeremiz be eken? Sebebi men turnirde yarım finalda именно men alıp turman. Kettik pa? Sol ushın ózimizdiń praktika kerek. Frag, ekinshi match, Miramar. Oybay, oybay, oybay. Da, tasladım, jigitler, normalno kiremiz. Let's go. Kettik qáne. Grafika qalay, normalno ma, jigitler? Grafika, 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 grafika. Tez, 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 tez. Поддержка beremen balalarǵa. 34, давайте. 21, 27 ma? Neshe minut? 7 minut qaldı. YouTube. YouTube. той или иной там. Так, так. Qáne. Tawıp taslaymız. Áwmet, áwmet. Oksila, Рыба удачи, Smoker, KF Official oyınshısı. От души. Tak, 75. Tak, ha, baslap aldıq. Hámmege xayırlı párwaz tilep qalamız. Kim qayerge túsedi? Tak. Azǵana kiyatır ǵoy, ебать. Pochinki. Pro, KF oyınshıları bar. Pochinkidi kóremiz. Pochinki qalasınıń kórinisi bul. Seke Hanza. Qurqa ayqoqlar. Dep ayttı. Var. Var neme? Bounty. Smoker. Broiler. Sunny Crash. Strong. Mına jaqta bolsa Hanza. Ózi M7 basqa meni hesh kim joqlamaydı ǵoy. Qaraqalpaq. Úshinshi komandalar bir-birin tabıstı. Ganzar bul. Bu yaǵnıy. Oy, Vernlock. Al, mına jaqta Ganzar qarap turıp edi. Degen menen basqa-basqa komandalar. Al, mına jaqta Smoker. Rayna Strong. Bir-birine qarap turǵan oyınshılar. Ya. Qáne edi tiyip ketkende, ya? Ya. Smoker jalǵız ózi, Bounty bolsa nok, turǵıza ala ma? Ya, bir neshe komanda qorshawında qalıp ketken Bounty. Hám mına jaqta Xanzar degen oyınshımız kútip turıptı onda. Shunday. Maraz. Bul jaqta Xanzar. Jaqsı emes. O, Xanzar, oy, granata. Bılay, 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 shıǵıp ketiwde. Ex, nok. Al, Smoker. Basın tuwrı kiristi. 19-komanda Rockboy hám de Utsan kirip keldi. Mine, saǵan sawǵa, jańa sawǵası. 18-shi, 20-shı, altınshı hám de 19-komanda oyınshıları. Biraz ǵana shou kórsetti uqsaydı bizge. Oy. Smoker. Aha, Qaraqalpaq degen oyınshımız tárepinen Smoker nok. Jabılıp ketti. Pro igroklar. Qırqash. Bári, это будет degen. Smoker. Ex. Jaqsı ǵana qarsılıq bolatuǵın uqsaydı endi. Rawkboy. Qaraqalpaq Renault Strong degen oyınshısı nok bolǵan. Turǵızıwda Renault Strong Smokerdi. Rawkboy. Aha, nok. Сразу добить menen Rawkboydıń timmeyti jetip keldi. Oy, mine, jabıldı. Otson erterek kelmesin ba? Ne istep júrsiń? 17 komanda, 46 oyınshı qaldı. Pochinki, чисто. Так, Utsonnıń qol astında. Yaǵnıy, bul jerge Ker, Nawrızboy degen oyınshılar kelip atırıptı. Mine, 12-komanda oyınshıları. Ol Hamed, Shax. Ol jer jaqınlawda. Kátkadan shıǵıp. Óte, ne problema. Jaqsı. Al mına jaqta ne? K Miyagi, Legenda, Insi Sport, 95-ke qarsı jáne de qarsılas bolıp atırıptı. Astında mashina, Troyan oyınshıları. Beka, Alfred. Ana jaqta Turan Boys, Sanjar, Hunter, Shaxa, Eli. Leon Philippines, Sport. Samolyot. Obshagada da biraz qızıqlar bolajaq sıyaqlı. Ponchik. Makaka. Sulıw ǵana qarsılıq bolayın dep otırıptı. 12-shi, 4-shi, 23-komanda, 12-komanda oyınshısı Maman qarap turdı. Óz paydasına. Óz paydasına ketip qaldı. Ponchik Makakanıń qasına jaqın jetip keldi. Gazege, Beka. Oy, the best. Tiygen joq. Ol da tiygen joq. Maman. The bestine seni bastırıp kiriwde ol da. Oy, Mamandan nok. Gazekeń. Sekirgen eken ǵoy. Ponchik. Oy, qanday qáte. Gazekeń tárepinen nok, Ponchik. Jaqsı, endi oy, birge bir. Sóytip atır Gazekeńnen jaqsı. Jabılıp ketti. 13-nomerli komanda, 13-nomerli komandadan BKM de Gazekeńnen jaqsı oyın. Yaǵnıy Gazekeńde tórt kill. 16 komanda, 29 oyınshı. A, 39 oyınshı jasap atırıp kele bizde. Zona bılay kórinis beriwde. Kizaru, BK. Evil Boy. Doni. Oo, qanday Max nok. Doniden. Bir oyın, taza oyın. Ekinshi nok Doniden. Eba, ne bolıp ketti? Al, úshinshisi. Evil Boy komandalasların qutqarıp qala almadı. Ózi tiri qaldı, biraq ózin qutqardı, главное. Bir kisi hámme ushın, men ózim ushın. Bas, Evil Boy. Beka. Házirge jaqsı. Alına jerge 19-nomer komanda keliwde. Sol degen. Beka, e? Qalay bilmeydi? Qızıq jaǵday. Aleykum salam. Ya, ya, kerek emes, jigitler. Jaqsı. Jigitler, anday strim kórip atqan gezde basqasha bolıp qatıp pa? В общем, strimniń качествоsı dım anday zatı dım joqarı degen ǵoy. Qaytarıp qoyam. Bolmaydı ma? Strim kórip atqan gezde нагрузка beredi telefonǵa, ya? Telefonda kórseńiz solay, jigitler. Bılaysha, pek bolma. 700, neshe? 720-ǵa qoyıp kóriń strimdi. Kelistik pe? 2K-ǵa qoymay-aq qoyıń. Menimshe, qatadı 2K-da. Ol strim qattı degen emes, jigitler. Просто. В общем, качество kúshli bolǵannan keyin qattı ǵana ǵoy. 720-da kórseńizler hám, 360-ta kórseńizler hám, качество, jigitler, в общем, masqara boladı. Sebebi bitrate masqara. Men ózim de tekserip turaman, ózimniń strimimdi. Qazeke. Strimdi 720-da kóriń, jigitler, 720-da. 720-da kóriń, ulıwma qatpaydı strim. Bul strim качествонı joqarı bolǵannan keyin qatıp atırıptı, jigitler. Qayta-qayta aytayın. Kelistik pe? Beka. Давай. Beka, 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 beka. Jetken qız eken. Komandalasın da beka. Bek adam basqarmaydı. Ne bolıp ketti? Ne bolıp ketti mınaw? 13 komanda, 33 oyınshı. Piyshekbay joqarıda. Muhammed Sheko degen oyınshı. 22-komanda oyınshısı. Beka, Qazeke. Piyshembay nok, Sheko. Bul da nok. Jigitler, 720-da kóriń. Нормальный bolıp atırmız. Кажется. Ne, ну, там. Boy. Fire. Top, Alibay. Kam, Alidar. Nazarbek. Alibay, úshke. Aparıp Davran barmaw kerek te. Bilmeymen, jigitler. Kóreyik, oy, 11de ǵoy. Ózimizdiń qaraekeń jigitler ǵoy. 12 komanda ǵoy, tuwrı, boyınsha. Predator, Turan Boys, bir qoǵan, FPS oyınshıları, Rayan, bul jaqta Ózbekistan, Dediyor degen chikichalar. Oy, Diyar. Masqara. A, sıqsılıq penen kiyatır ǵoy. Ey, пошамать. Chikichalar komandası keldi. Deputat. 95 oyınshıları ólip ketti. Diyar deputat. Jaqsı. Predator oyınshısı Hunter. Shaq. 11 komanda, 27 oyınshı. Oy, молодец. Assalamu aleykum. Úshinshi karta. Mına ekinshi karta. Okey, Qaraqalpaq tarawında jańa turikte oynap atırǵan eken de. Soǵan sorap. Há, turik degen kóp ǵoy, jigitler. Olar oynaytın turikler basqa. Bizler basqa degende. Dediyor. Men mınanı strimda almayın shıǵarman. Давай, давай. Menimshe, strim normalnıy bolǵan shıǵar, ya? Endi kóreyik, jigitler. Endi qatpaytın shıǵar. Endi házir men tekserip kóremen ózimdi. Tak, endi men grafikanı tekserip kórip atırman, jigitler. Sol ushın úzilip qaldı. Menimshe endi smelo aktiv endi ushadı, jigitler. Sebebi túni menen kórip atqanlar, strim atıp atqan joq edi, tuwrı ma? Biraq kúni menen aktiv, máselen, az, 10 adam, bir zat adam kórip atsa, máselen, aktiv negizi masqara, jigitler. Просто так strim 1400 bir zat qoyǵan gezde, 2K qoyǵan gezde, máselen, 2K-nı strimdi kóre almaysızlar da, qatıp qaladı. Telefonlarıńız qatıp qaladı, jigitler, kótere almay. В общем, qatıp atqan joq, ya? Нормально. Kúnde usınday качество strim boladı. Hunter. Kizaru. Jańa jigitlerimiz qayaqta? Ne qılıp atırıptı? Mında. Oy, nok. Átteń. Dawıs uzaqtan kelip tur ma? Dawıs nege uzaqtan keledi, jigitler? Нормально ǵoy. Men ózim uzaqtan sóylep atırman da. Test, а так нормальный barlıǵı. Testten qıldım. Shaxa. Ha, oyınnıń dawısı ma? Oyınnıń dawısı, jigitler, bir devaystan shıǵadı dep bolǵan. Sonı esapqa alıńlar. Oy, mınaw ne? Krozer. Oy, oy. Oy, mında Krozer jaqsı kútip aldı. Al jaqta Qazeken. Hunter. Qazeken degen ǵoshım. Молодец, e. Oy, oyınshılar aǵıp keliwde al. Hayzen. Пока. Zona, вообще qısqaradı. Krozer. Krozerdi bir adam óltiremen dep, ózinen kibersportsmen jasap alǵan Krozer. Al onı basıwda oyınshılar, qarsı oyınshılar. 24-komanda oyınshısı Nok. Al oǵan kelgen Sanjar, 8-komanda oyınshısı. Al Krozer. Mod. Ózleriniń jolın jolǵan. 8-komanda Turan Boys penen birge. Ay, Elijan. Al mına jaqta Qazeke. Al oǵan bastırıp kelgen 24-komanda. Úsh komanda qaldı. Ózi 24-, 4- hám de 8-. Elon. Everest. Eki duo, bir jalǵız. Bul Qazekeń, qutırıp atqan Qazekeń. Abaylańızlar, islep aladı. 2K qoya berińler, jigitler, смело. Endi, в общем, jańa bárin tuwrap tursın. Elon, Everest, Qazekeń, Eljan, Sanjar. Azekeń bastırıp barıwda. Óy, ózi. O, Everest. Jaqsı oynadıń. Endi bir kill aldıń. Turıp turǵan igroktan. GGGG degen oyınshılar Relon, Aizen, Frozen degen oyınshılardan dúzilgen komanda. Al, endi sen óziń kórsetetin waqıt keldi. Birge eki. Sanjar. Oy. Hám de Melijan. Everest. Melijan, Sanjar, Everest. Melijan, Sanjar. Sparring Everest, 24-nomerli komanda. 4 vs 2, 8. Давайте, Everest. Ahwal qıyın. Oy, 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 ne qıyın dep ediń, Everest. Kútip tur ǵoy ózleri. Kózleri tórt bolıp seni kútip tur ǵoy. Tun, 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 ne qosaydı? Elijan, Shaxa, Sanjar, Hunter. 10 kill. Top 1. Mine ǵoy chempionlar. 10 kill. Elon, Everest, Frozen. Ayzat, bular jaqsı oynadı. G, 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 G. Top 2. 2 kill. Qaraqalpaq, Zinat, Zinat, Beka, Qazekeń. Qazekeńniń ornı úlken boldı usı oyında. 13 kill. Barlıq ball Kroyzer. Tórtinshi orında 2 kill. Only Boy, top, Qalender hám de Nazarbek. 6 kill. Fire Only Boydan. Úshinshi komanda. Jonda Kizaro, Nekroboba, 0 kill, top 6. Aguilar, Alfred, Beka, Boyka, Trayan. 3 kill. Top 7. Max Deputat, Uzbekistan, Diyar, 3 kill, top 8. Mirambek, Nawrızbay, Maman, 0 kill, top 9. Max, Eviloy, Perfecto, Fil, top 10, 2 kill. Atabek, Legenda, Miyagi, 0, Inze Sport, top 11de, 95 region. 3 kill, top 12, Silvanus, Sheka, Amirxan, Dúysenbay, 0 kill, top 13, Bawırjan, 0 kill, top 14, Nuralbay, Wudson, Wudsonnan 5 kill, top 15. Admiral, Toni, 8 kill, Tonidan. Aman region, Makaka, Fresh, Panchik, 7 kill, top 17, 5 kill, top 18, Flemi, Slasher, Xanzar, 2 kill, top 19. Kef Official oyınshılar, Bounty, Smoker, Verni, 0 kill, 20, Rap oyınshılar. 2 kill, top 21 nátiyje. Jaguar, Kitty, Atmoroz, 1 kill, top 22. Qarekeń, Baratan, Mumiya, Milord, 1 kill, top 23. TF oyınshılar, 0 kill, top 24. Ebek, Begar, Smile, Dragon, 1 kill. Elijan, Shaxa, Sanjar, Hunterde. Mine, naǵız chempionlar. 10 kill nátiyje. Qazekeńde bolsa bir ózi 11 kill. Top 3. Nazarbek, eń jaqsı oyınshı. Elijan eń aqırǵı killdi alıp, komandası ushın top 1 alıp berdi. Kettik pe, jigitler? Assalawma áleykum, Aqarman. Wa áleykum assalam, jigitler. Amansızlar ma? Давайте, kettik. 200 layk и сразу keyingi oyın. Bas, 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 pısaq qáne. Jigitler, поддержка kerek. От души поддержка kerek, поддержка bolǵanda. Именно sizlerden kútemen ǵoy. Kettik, bir birleseyik qáne. Поддержка, поддержка, jigitler. Ózimizdiń qaraqalpaqtıń qarapayım jigitlerinen поддержка kútemen. Bir dana qolıńızdıń ushında turǵan zat, laykti basıp taslasaq, jaqsı bolar edi, ya. Bola, bitta komanda skip qildi-da hozir. Уже komandani o'rniga qo'shilishingiz mumkin bo'ladi hozir. Kimda kim qo'shilmoqchi bo'lsa, bemalol o'tinglar. Yozsanglar, bitta qolgan VIP slot. Просто o'tasizlar, olasizlar. Jigitler, VIP slot almaysızlar ma? Kanal taslap qoyıptı. Именно Ózbekstannan ana Danger Sport bir zat degen turnirde, Danger Sport Notorious ótkizip atırǵan turnirde именно biz strim qılamız. Eba. Чё там, jigitler, basıp shıqqan 92. Assalawma áleykum, áleykum assalam. Jigitler, amansızlar ma? 200 laykta basaysız ba? 200 laykta bar ǵoy, jigitler. Men 200 layk bolsa ayttım sizlerge. И mında только prag dedim. Házir bir match oynaymız. И odan keyin men turikke kirip ketem. Если turikte поддержка qılıp tursańızlar, turikten shıǵıp, сразу match oynap ketemiz. Kelistik pa? Kettik onda. Házir men prag ashıp bereyin sizlerge. 95 ǵoy, usını 100 layk qılıp jibereyik, jigitler. От души поддержка kerek bolıp turǵanı. Házir только oyında bolamız, qızıq boladı barlıǵı. 95 pa? Usını 100 qılıp jibereyik, jigitler. Go, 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 95, jigitler. Boldı, kúnde strim erte ashatın bolaman endi strim. Házir ещё 11de bolatın turikte, jigitler, bir qaraqalpaq joq ǵoy. Bir Qazaqstan komandası bar, Blood Bashers eken. Basqa barlıǵı Ózbekstan komandası. Sol jerde hám Qaraqalpaqstan dep qollap otırsańızlar, chet bolsa da hám, men bolaman ǵoy, bolmasa. Sodan shıǵıp, ne zat oynaymız? Birge bir deydiler ma? От души, jigitler. Wow ma? Barlıǵın basamız. Если sizler поддержкада bolıp tursańızlar, há, komment jazıp, ózimizdiki ekenin, Qaraqalpaqstandiki ekenin kanal bilip tursın, jigitler. Qaraqalpaqstan ulıwma chattı berip qoymańlar. Házir tek 96 ma? 97 boldı. Usını 100 qılayıq, сразу ashıp jiberemen. Давай, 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 basamız. Boldı, men, в общем, bul нормальный grafika emes pa usı? Sulıw grafika. Просто kózdi awırtatınday dım jarıq bolıp ketken, ya? Sonı joq qılam. Barlıq jaǵına itibarlıman, jigitler. Sizlerge jaqsı grafika tiykarında usınǵan jaqsı нормальный atmosfera usınǵım keledi. Qaraqalpaqsha milliylikti shıǵaramız, jigitler, ya? Quday qálese. 97 boldı. 100 qılıp jibereyik qáne. Сразу старт. Prag basamız ba? Slot satıp alıw kerek pa? Slot endi meniki emes ǵoy, jigitler, turnir meniki emes, просто Dangerous Sport, yaǵnıy Senatordıń turniri ol. S10 ba, aldınǵıda S9da 1 de 8den baslap strim qılıp berdik ǵoy. Endi skip qıldıq. Tek yarım finaldan baslap strim qılatın boldıq, jigitler. Именно men strim qılıp beremen. Ózbekstan komandanı qollaw, именно Ózbekstan atmosferasına kiriw ushın. Degen menen, ol da búgingi oynaytın gruppada. Endi bilmeymen, keyingi gruppalarda bar ma, joq pa? Búgingi gruppada joq eken Ózbekstan komandaları. Men aldınnan ala almayman. Qaysı komanda oynaytının bilmeymen, jigitler. 100de basamız, basamız. 97 boldı, jigitler. 97de сразу basıp jiberemiz. Let's go. 97 boldı. 98. Laykti basıp, basıp taslamaysızlar ma, jigitler? Ózimizdiki ǵoy. Kettik. Qaysı karta? Erangel bolıp ketti, ya. Miramar bar ma sizlerde? Jigitler, Miramar bar ma? Sonı Erangel qıla bereyik búginshege, ya. Sonı Erangel qılıp turayıq, qáne. Kópshilikte joq shıǵar Erangel. A, Miramar degen. Men mınday 100 layk qıldıńlar, men ashtım. Durıs pa? Kúnime aktiv joq edi, strim kóre almayatqan ekensiz, keyninen túsindim, jigitler. 2K, yaǵnıy 1080 degende Full HDde qatadı eken strim. Sonı tuwrılap, tuwrılap aldım. Sál bolsa hám kachestvo anday túsirdim. Kachestvonı túsirgende, jigitler, házirgi kachestvo menen strim qılıp atqan birde bir streamer joq. Báribir. Men maksimalno qoysam, kóretin gezde adamlardiki qatadı eken telefonnan. Házirgi kachestvo hám, jigitler, basqa streamerlerdikinen eki ese, úsh ese kúshli. Kettik. 206 60 91. Kire beriń qáne. Wow, túnde basamız, praktan shıǵıp. Если turnirdaǵı, mine, Qaraqalpaqstannan layk dep basıp ketseńizler, esitip qalaman da, именно sol balalar menen WoW oynaymız. Именно men kompyuterde oynayman. Masqara oynaytın boldım, jigitler. Ótkende tórt igroktı basıp ketip edim mashina menen. Endi segizin basa alatın boldım. 206 60 91. Если ol gezde hám polnıy kútip otırsańızlar, top islep, WoW basıp jiberemiz adamnıń sanına qarap, a? Biraq birinshi match Erangel, ID 206 60 91, parol 1, start 22 20. Match Erangel, 206 60 91. Strimǵa endi kelip atqanlar, jigitler, от души podpiska basıp qoysańızlar boladı. Sóytip almań kanalda. Bizlerde Telegram gruppa, kanal degenler bar. Bemalol sol jerde jańalıqlardı kórip otırsańızlar boladı. Házir sizlerge taslap beremen. Bizlerde moder joq. Házirgi momentte aktiv moder joq. Sebebi bizler ózimiz aktiv emes edik. Mine, Telegram kanal hám gruppa. Kirip, qosılıp otırsańızlar boladı. 206 60 90. 36 oyınshı. Tak, men Nurzadalardı shaqırıp qoyayın. Ya, shaqırǵan gezde kelmegenlerdi ósip taslaymız ǵoy. Ryzen, hám de Ryzen, Milord, Esochik, Everest, Ice, Opaev, Toxic. Meniń druzyam, jigitler, tolıp atırıptı bar ǵoy. Meniń druzyam 302 adam. Meniń druzyam tolıp atır. Házirde 58 oyınshı. 12. 60. Waqtınan bir tolatuǵın uqsaydı, jigitler. Kiremiz qáne. Kiremiz, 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 jigitler. Masqara oyınlar bolıp atır al. Men tez-tez baslawım kerek, jigitler. Tezirek toqtap tursa, 71 ma? Bolǵan eken. 78. Go, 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 Jeki Chan, like, like, comment, action. Davay. 96. Toldıq ǵo, mine, toldıq ǵo. Jigitler degen tolıp qaldı ǵo. Aldınan burın baslaytın bolsaq, ya, waqtınan burın. Tak, 98. Men mına jaqtan tıń-tıń dep toltırıp júremen. 98. Tak, 99. Oybay, oybay, bola qoyıńlar, jigitler. Ne bolıp ketti? 99. Kettik, 100. 100. 100. Boldı. Assalawma áleykum boldı, короче. Parol постоянно bir boladı, jigitler. Ya, masqara oyınlar. Nede? Nice. Да. Hámmege xayırlı párwaz. Parol bir, parol jazıp qoy. Parol joqarıda tur ǵoy. Parol bir, birinshi match dep, бля, birinshi match emes negizi, ekinshi match. Úshinshi match mınaw. Ну, только, бля, ekinshi match. Просто так men birinshi match dep úyrenip ketkenmen ǵoy. Mına usı úshinshi match. Qaydaǵı birinshi match, ебать. Házir 11de ещё turnir bar. Ay, ну. 25 komanda, 99-shı. Biraq oyınshı minus, ya? Kire almay qalǵan. Usı jerde Nomad oyınshıları jańa topta degen oyınshılar. Áne, Milda qalasın kóremiz házirde. Bomba. Oy, nok. Qazekeń Azam menen jaqsı killer boldı. Úshinshi komanda hám de bul jaqqa Fire Top. Basıp keledi ma? Rasulbek, Tojanov. Pumba. Pumba, da? Pumba. Umıvalnik 1509. Besinshi komanda тоже. Это Пумбай. Minus, da. Mına jaqta biraz ǵana AVG degen oyınshımız bar. Jaguar, Kapitan, Sadik, Wonka. Tez-tez 10 000 jıynalıp pa deymen. Yaroxa, Kazake, mına jaqta Askarbay, Rasulbek. Askarbay. Mine saǵan, Kazake. Oybay. Askarbay. Qanday? 36-da. 23-shi, 23-shi, 18-shi. Jetinshi komanda. Ele tiri. Evilbay. O. Rasulbek. Da, jańa ǵana nokaut turıp alǵan. Nok. Askarbay. Fire Talk. Evilbay. X Power oyınshısı. Fire Talk. Vivalik, ne bar? Prikol eken. Jaguar. Kazake. Úsh kill házir de. O, SK World úsh kill ma? O, Kazake. Nok. Yoq. Rasulbek. Yaroq, jaqsı. Jabılıp ketti. Askarbaydıń. Jaqsı. Oyın. Ele jatır ǵoy, masqara. Taktikası beton eken ǵoy. Biz komanda. De. 57 oyınshı. Qolda pistolet. Erat házir umıvalnik. Jaqsı kútip aldı. Oy. Evilboy. Mine ózin kórsetedi. Чисто. Ziyar Melta. Talası menen xoshlasamız. Bul jaqta Troyan oyınshıları. Bunda da biraz ǵana qırılıstı óz kózimiz benen kórdik. Demek, mına jaqta Bra, Ena, Evil, Vision. Mına jaqta Kungurtrat, Qaraqalpaq, Cruiser, Zet, Smoker, AVM красавчик ólgen, Bounty ólgen. PT. Jaqsı. Mına jaqta hám biraz ǵana suw oyınları bolǵan. Ózbekstan, Classic, VH. Fire, Turan Boys degen oyınshılar da jetip kelgen. Smoke. Oy, Fire Smoke. Only boy. Shıqqan komanda. Troyan. Only boy. Sasuke. Sasuke. Masqara. Naq. Rayzan, Rusa. Rode. Lord. В общем, Top, YLB, Rasulbek. Потом, сразу. Top, Evil Boy, Rasulbek. Eba. 14 komanda. Mına jerde. Shıǵıs bolatuǵın uqsaydı. O. GG. Shıǵıp, давай. Deputat, Ózbekstan oyınshıları. Deputat, Ózbekstan degen. GG, GG, GG. Hello. Yana boladı ma qalay endi, kiryapmiz da oyınǵa, yana matchlar bolsa. Búgin turnir boladı. Ruslan, что там, xosh keldiń. Búgin turnir boladı, yarım final. Dangerous Sport. Notorious tárepinen ótkizilip atqan Dangerous Sporttıń turniri. 10-sezon, yarım final oyınları. 3 kún qatar, 23:00-den baslanatın. Yaǵnıy final, erteńnen baslap alıp qoyıńlar, jigitler. Final, yarım final tolko bizlerde. Qaldırmaymız, Quday qálese. Úsh komanda bizler boyınsha. Ela. Stream Sniper. Everest. Sálem, sálem. Mańlayıńnan bir atadı házir. Deputat. Tashaw, Uzbekistan. Tasik. Bilbe, Amat, brat, keyingi match Erangel bola bersin, yana, brat. Keyingi match oynawǵa úlgermeymiz, sebebi 23:00, уже usı match qosılaman degenshe kútemiz, и потом сразу bizler turikke jol alamız. Jigitler. Házir bolsın, ya? Raxmet, tanasın. Ruslan. Barshın. Foxy. Run. Qaraqalpaq. Smith. Toyota Qaraqalpaq. Yoq, qartas. Bunday. Fire. Madara. Foxy. Aura. Tak. Qaraqalpaqtan qanday tez háreketler. Strim qalay, jaqsı ma, jigitler? Strim qalay bolıp atırıptı? Ózińizdiń мнениеńizdi, ózińizdiń pikirińizdi aytıp ketiń qáne. Mına jaqta Aura. Mına jaqta Madara. Smith. Pachinkidiń arjaǵında júr ǵoy bul. Mına jaqqa. Tak, buyerge. FPS. Ins, oyınshılar da jetip ketti. Bar eken. BK. Oy, nok. Nok. Yap. 922-komanda da usı jerden ótip barıwda. Boladı, raxmet. Kayf etip. Jigitler, до конца qollap otırsańızlar, házir strimdi óshirip, turnirge отдельно strim ashaman házir. Узбекский турнир. И потом, tawsılǵannan keyin usı jerde otırsańızlar, сразу kete beremiz. Dawamlı. 10 komanda birinshi oyınshı. Yalan. Mınaday. Oy, nok qanday. Alright. Okey. Madara. Endi platnıy. Altı komanda, 12 oyınshı. Aura. Это Elon. Elon, что там, блин? Ne bolıp atır? Vozer. Karakalpak. Ay. 12-komanda. Ózi teammateine granat zıńǵıtadı ba? Sen jarajaq bolıp tappay. Vision Pro. VSS. Tak, bizler kórip turǵan tórt komanda, ya? Yaq, почти úsh komanda. Al qalǵan eki komanda qayda? Krosser. Ekinshi, tórtinshi komanda. Ana jaqta Madara. Vision oyınshıların baqlawda. Jigitler, házir men strimdi óshiremen, sol match sırtqa qosqannan keyin от души поддержка qılıp jiberiń, ya. Ózbekstan turniri boladı. Mına Qaraqalpaqstan, sizlerden de поддержка kóremiz, jigitler. Если поддержка qılıp tursańızlar, скоро Qaraqalpaqstan turnirin qılamız. Jigitler, házir подписчик bolǵanda layk basıp, basıp, nolden baslaǵannan keyin layk degen masqara kerek, jigitler. Krosser. Ne? Teammate. Dushı jora dep, ya. Sila, Kerka, besinshi, 10-shı, tórtinshi komanda. Teammate. Tak. Popravit alasız, ya? Aura. Madara. Besinshi, tórtinshi, 10-shı. Mına jaqta 12-shi. Mına jaqta Rasulbek, 18-komanda eń aqırǵı tiri qalıptı. Toǵız kill. Oy. Rasulbektiń granatı. Oy! No, tolıǵı minus bolǵan joq. Uslap qaldı Prime'di Rasulbek, Deadly Squad oyınshısı. Al. Karakalpak, mına jaqta Sila. Asılbekke qıyın bolıp tur ǵoy, ya. Úsh komanda altı shıǵıp. Rise up, relax. Madara. Aura. She, top úshlik. Bir duo, bir solo, bir trio. Álbette, úshlikke úshler. Úsh jaǵınan basım boladı. Lillard nok. Basıp aldı. Ya, Rasulbek поддержка shıqtı. Rasulbek ashıq pa sebebi? Aura, Ruslan nok qıldı. Mına jaqta Rayzen. Rayzen menen Aura. Sazız. Qarsılıq boladı. Sebebi komandalasları nok. Rasul da bul jaǵdaydan paydalanıp qalsa arzıydı. Tek birge bir jaǵday dese de boladı, ya. Rasulbek óz medicina qollap úlgergen, Rasulbek te тоже. Rayzen. Bardı, bardı. Auradan jaqsı oyın. Altı kill. Madara toǵız. Turnirge kiriwim kerek, jigitler. Bolıń, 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 ID taslaǵansha уже. Короче. Ща. Всё. В общем, mınanday. Jigitler, az turnir bar. Shın kirip ketiwim kerek. Mınalar bola qoymadı ǵoy. Aura. Jaqsı. Rasulbek. Ózi jaqsı jaǵdayǵa shıǵarıp aldı ǵoy. Bas endi. Madara. Madara, oyın qılatın waqıt emes. Sonsha toǵız kill qıldıń. Rasulbek te bes kill qılıp, usı jerge deyin jetip keldi. Mine saǵan intriga. Ayttım ǵoy. Ayttım ǵoy saǵan. Rasulbekten top bir. Tak, bizde Evil Boy, Fire Top, Rasulbek, Scarboy. В общем, 14 kill. Top bir. Tribuna, Aura, Foxy, Madara. 18 kill. Jaqsı. Lord, Ryzen, Rusa, Rola. Bes kill. Prime, Ablot, Qaraqalpaq, Sila. Tórt. Bes kill. Qaraqalpaq, Sasuke, tórt, Rozer. Altı kill. Jaqsı. Evil Boy, top, Rasulbek, Scarboy. DR, Disco, Rasulbekten, Rasulbektiń jaqsı oyını sońına 14 kill. Top bir. Madara eń kóp kill qılǵan oyınshı. Is háreket qılaman dep, is háreket qılaman dep minus bolıp ketken. Madara eń kóp kill qılǵan oyınshı, Rasulbek bolsa eń jaqsı oyınshı. Madara eń jaqsı oyınshı. Rasulbek, Rasulbek aqırı ketip komandasına top birde sıylap qoya qoydı. Kettik, jigitler. Al, Turik menen. Tak, tak.